Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim ulama, para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi. Kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kyai Haji Ahmad Suwardi Maulani beserta Ibu Nyai, sè abdhina jhughâ amolja'aghi Kyai Haji Makhdum Milfi beserta segenap keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Karomah. Jhughân ta' loppa abdhina to'ati tor molja'aghin Ketua PCNU Pamekasan sè alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita, Kyai Haji Taufik Hasyim. Sè jhughân abdhina amolja'aghi pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama, bhâghus dhâri tingkat cabang, anak cabang maupun ranting. Sadhâjâ panitia penyelenggara haul keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Karomah, sekaligus peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè jhughân sadhâjâna abdhina amolja'aghin. Mènabi hadir Bapak Kepala Dhisa sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, tor sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat, para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan ahli mahabbah rahimakumullah. Kalabân talafut alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Khususèpon è pagi arè samangkèn kita bersama èparèngè sempat, èparèngè sehat, sehingga ètakdir bisa ngèstowaghin kasokanèpon keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Karomah dalam rangka istighatsah, doa bersama sekaligus nambâi kabhunga'an atas bhâbhârèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ acara ka'dinto abhâkta'a bânnya'-bânnya' barokah, bânnya'-bânnya' manfaat. Para rabu, èmot ka acara pagi arè samangkèn, bâdâ sèttong dhâbu dâri Imam Malik, ghuruèpon Imam Syafi'i, Malik bin Anas. Bânnè Anas bin Malik, Malik bin Anas. Sè nganggit kètab Al-Muwatta, beliau adhâbu, "Lan yasluha akhiru hadhil ummah illa bima saluha bihi awwaluha." Ta' kèra bhâghus odi'na orèng sè odi' neng akhèr zaman. Ommat sè odi' neng akhèr zaman, kecuali ngalakonè kalakowan sè bhâghus-bhâghus ommat-ommat sabellumma. Kalabân bahasa yang sangat sederhana, orèng-orèng samangkèn ka'dinto para rabu mènabi pagghun terro dhâddhi orèng bhâghus, pagghun terro dhâddhi orèng sukses, pagghun terro dhâddhiyâ orèng sè bermanfaat, arghâ mongghu Allah, tadâ' laèn angèng kodhu negghu' labet seppo. Aponapa abdhina ma' mator saka'dinto, para bapa', para ibu? Karna samangkèn kalabân canggina teknologi, kalabân majunya pengetahuan, bânnya' orèng-orèng sè odi' samangkèn ka'dinto sudah mulai menanggalkan dan menafikan apa yang pernah dilakukan oleh sesepuh-sesepuh kita. Sèttong conto samangkèn para rabu sè cè' paddhângnga. Molaè ghellâ' abdhina maso', molaè dhâri pokol 8 5 mennit. Maaf, nèka pokol 5 8 5 mennit. Dan kaulâ dâpa' ka ka'dinto ghellâ', ghun dâpa' dina ghellâ' ya, Mbak, sareng Kè Makhdum Milfi, sekaligus moy-tamoyan bi' ghuru bâdâ sè ngambâ', dan kaulâ bâ andi' sèttong kesimpulan. Ponapa? Orèng ahli dzikir panèka ta' neng tabâng pangkaddhâ. Orèng ahli dzikir panèka ta' neng tabâng pangkaddhâ, kecuali ngalakonè padâ lebur adzikir jhughân ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat ka'dinto para rabu, diakui atau tidak, karena ajunan ampon santrèna Kiai Haji Ahmad Suwardi. Tempat ka'dinto para rabu bisa barokah kadhi ka'dinto. Bisa perna kadhi ka'dinto, bisa senneng kadhi ka'dinto, bisa bâdâ pondok pesantren, ajhâlân lembaga pendidikan. Tadâ' laèn, angèng barokana dzikir dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa seperti itu, ka'dinto ta' langkong ghâlânon, pokrol, bhâghus lowarra, kèng è dâlem bobrok. Karena kita mengakui, ngèrèng andellaghi planning, rencana, ngèrèng andellaghi pèkkèran, ngèrèng andellaghi ponapa sè èkalakowa kaulâ bân ajunan kalabân tenaga. Tapè mènabi ta' abhâreng bân dzikir, pasti akan tersendat-sendat. Karena ponapa, para rabu? Tidak ada kekuatan batin di dalamnya. Nè, sè èmolodhi sareng ajunan samangkèn ka'dinto ampon meninggalkan kita korang langkong 1431 Hijriah. Bânnè 1441. Mon 1441, ka'dinto hijrana Nabi Muhammad dâri Mekkah ka Madinah. Tapè saamponna hijrah kèngèng 10 taon, Nabi Muhammad ka'dinto wafat, berarti 1431 Hijriah. 1000 taon langkong, beliau meninggalkan kita, meninggalkan umatnya. Tapi kenapa kantos samangkèn ka'dinto para rabu dân kaulâ bân ajunan sampè' ngalakonè sèttong kalakowan sè di luar akal orèng sehat? Bâdâ sèttong rumus, ponapa rumussa? Bila tak kenal, maka tak sayang. Nèka rumus. Mon orèng ta' kennal, ta' kèra cinta. Mon orèng ta' kennal, ta' kèra sayang. Bhâdhân kaulâ bân ajunan ka'dinto sè hadir samangkèn panèka tamaso' sè neggu' mik. Kènto kèng ollè matowa, adâ' sè kennal ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhender napa bhunten? Adâ' sè kennal ka Kanjeng Nabi. Tapè nalèkana maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana abâ' syarafal anam, akhiyya, maos shalawat ka Kanjeng Nabi, otabâ maos shalawat è po'-compo' bi' dhibi' sèbâng, ka'dinto sampè' bâdâ brebbes mèlè. Aèng tèngal la kalowar, sanè tanya'aghi, "Arapa bâ'na ma' nangès?" Pas ajâwâb para rabu, "Kèng ghi' kerrongnga ka Kanjeng Nabi." Ma' bâdâ rèng kerrong ta' toman tatemmo. Ada apa ini sebenarnya? Jawabannya satu. Ponapa? Setrumma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu luar biasa. Syekhana Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, Saarè samalem ta' toman leppas dhâri para peziarah. Sampè' bâdâ orèng sampè' aghâjâ', "Pakowa' komigil Syaikhona Kholil." Anapa? Ghâjâ' èdu'aaghi malolo ta' lem ambu. È dissa bâdâ orèng maca sorat Ikhlas abun-èbun, abis-ebbis, orèng dhâri man-dimman acabis dâ' essa. Ma' pas bisa. Pakowa' komigil Syaikhona Kholil. È ka'emma ma' bâdâ Fatihah bân sorat Ikhlas makomigilân orèng. Kèng ka'dinto sèttong istilah namong, istilah dhâri kasambu'. Padahal kaulâ bân ajunan sobung sè onèng para rabu ka Syaikhona Kholil, ghi' ta' toman bertemu fisik sareng beliau. Iyâ la pas acabis. Nèka mon orèng setrum ajâ tèngghina orèng. Lah, mangkèn nèka bânnya' ampon setrum malè-mèlè. Padahal ghu'-lagghu' sè bhâkal dhâddhi e-KTP, ta' langkong operator, èhuna kènè'èn. Ta' jelas, nè. Èngghi, ta' jelas. Kan ta' jelas, kan? Èngghi, lah, mon nèka jelas, ghi. Nah, pon. Tèghâl, jhâ' othak polè. Aroko' sampèyan, pon. Enten biyasana operator. Sakejjhâ', sakejjhâ'. Pon. Ghulâ ta' maca sholawat. Bânnè maca Hubbul Wathon, moroka. Mon ghi' bhuru Hubbul Wathon sasanèka-sanèka ghâruwa. Patot makè bâdâ'â èhuna, jhât sowara malè nyaman. Mon nèka ta' osa nyaman, sè pentèng èkèdhi. Pon, ghulâ matora. Samangkèn ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan para rabu sudah mulai harus belajar, karena odi' neng alam dhunnya ka'dinto mangkèn nèka alamma ampon beda seperti dulu. Tidak seperti dulu. Dhunnya nèka mangkèn bân na'-kana' èbâgi duwâ', bâdâ dunia nyata, bâdâ dunia maya. Bâdâ dunia nyata, bâdâ dunia maya. Bânnya' mangkèn na'-kana' nèka bânnya' pangèkoddhâ netizen nyamana. Ka'dinto para rabu bânnya' pangèkoddhâ neng FB sampè' 5.000, sè nunggu pertemanan sampè' 8.000. Nèka kancana jhâ' bânnya'an, 5.000 tamba 8.000, ta' la bârâmpa èbu? La 13, èngghi. 13.000. Nèka kancana jhâ' bânnya'an neng dunia maya, kèng tatangghâna neng dunia nyata ta' andi' sakalè. Bâdâ tadâ'? Pon, survei membuktikan. Èngghi? Mangkèn nèka cè' bânnya'an orèng la ta' patè ngajhi, talaqqi nyamana. Talaqqi nèka bertemu langsung, ngajhi langsung ka kèyaè malarat. Mangkèn nèka bânnya' ngajhi neng YouTube. Betul? Karè mècè' terro Ustadz Abdus Somad, poter. Terro panjhennengngan Gus Baha Nur Salim, Kiai Haji Bahauddin Nur Salim, moter. Kelas lokal terro Ki Sattar, moter. Terro Kiai Haji Imam Mawardi, moter. Bâdâ ampon neng YouTube masing-masing. Dhâddhi neng è compo' sambi dung-tèdungan sambi ngajhi. Bhâghus panèka. Napa? Menambah khazanah pengetahuan agama. Kèng sè ta' bhâghus, soro ngajhi ka dâlemma, ta' patè endâ'. Ghun adhâsar ngajhi neng YouTube, kadhâng mengkritisi kèyaè-kèyaè jhât sè alèm ghâruwa. Betul? Kèyaè jhât alèm la mondhuk 20 taon. Kaènto èkomplain gara-gara ngajhi YouTube. Gara-gara onèng hadis neng Google. Bilâ è Google ngoca' dhaif, wah, langsung dhaif. Padahal tak semua yang ada di Google itu dhaif, dhaif. Kok bisa? Itu perlu ada penelitian. Karena kadang Imam At-Tirmidzi adhâbu sahih, bi' Google kadhâng pas èkoca' dhaif. Dhân kaulâ segghut ngecek panèka. Lah, orèng-orèng ka'dinto mangkèn ampon sapanèka. Nah, ini loh, butuhnya kita zikir, butuhnya kita pè'-nalpè' ka orèng ahli zikir. Sè ca'èpon ulama, "Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fakun ma'a man kana ma'allah." Bâ'na malolo apolonga bân Allah, pasemma' ka Allah, muraqabah ka Allah, musyahadah ka Allah. Bilâ la ta' bisa, maka bâ'na abhâreng bân orèng-orèngnga Allah sè malolo semma' dâ' ka ajunanèpon Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, jhâ' rèng mon èkèr-pèkkèr, mon ngabâ'-abâ'ân ka'dinto para rabu, saporana, mon jaminan maso' sowarghâ, jhât maso' sowarghâ, Pak. Ajunan ka'dinto sowarghâ nèka kabbhi. Abâ' makè ta' ngoca' amin sowarghâ. Hadis jelas. Neng Jami'us Shaghir oladhi sahih hadisnya. Ponapa hadisnya? Malaèkat Jibril rabu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Malaèkat Jibril adhâbu dâ' ka Kanjeng Nabi, "Basysyir ummataka, man mata min ummatika la yusyriku billahi syai'a dakhalal jannah." Berri' kabhâr bhâghus, Kanjeng Nabi, dâ' ka ommat ajunan, pasèra bisaos sè matèna ghu'-lagghu' ta' syirik, ta' kafir, maso' sowarghâ. Pas mator Rasulullah kèng kobâtèr, "Wa in saraqa wa in zana," sanaosa ommat dân ghulâ lambâ' pernah dhâddhi malèng, sanaosa ommat dân ghulâ lambâ' pernah azina, èjâwâb sareng Malaèkat Jibril, "Wa in saraqa wa in zana," makè la pernah dhâddhi malèng, makè la pernah ngèco', makè la pernah azina, pagghun maso' sowarghâ. Mator polè Rasulullah, "Wa in saraqa wa in zana," makè lambâ' dhâddhi malèng, makè lambâ' pernah azina. Èjâwâb sareng Malaèkat Jibril, pas ghi' ètambâi, "Wa in saraqa, wa in zana, wa in syaribal khamra." Makè la marè ngèco', makè la marè azina, makè la marè mabu', kor ambu, matèna ta' syirik, maso' ka sowarghâ. Mon dhâbuna Gus Baha Nur Salim, kadhi ponapa? Jhâ' rèng-orèng Islam rè la marè èberri' koncina sowarghâ. Apa? La ilaha illallah. Mon la marè èberri' koncina sowarghâ, pas ghi' ta' èbukka', alah bângal. Ayo, dilogikakan, betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng ghun pertanyaanna. Nah, nèka pertanyaanna nèka. Nèka sè parlo waspada. Apa itu? Abit tè'-dântè'na nèka sè bâk maplengngen. Maso' mon maso', kèng abit tè'-dântè'na nèka sè plengngen. Lah, nunggu nèka, nantè' nèka. Pekerjaan yang paling membosankan adalah menunggu, terutama menunggu kepastian. Kepastian maso' sowarghâ, maso' apa enjâ'? Enga' penceramah nèka para rabu kan sè èarep parappa'na èdântè'. Mon ghi' ta' dâteng ètelpon, mon. Posisi di mana? Ampon dâpa' ka'dimma? Molaè marèn tadâ' rèng pon telponan. Jhâ' la dâpa', jhâ' la tasolot, jhâ' la posang. Aduh. Bilâ la marè, marè. Ghu'-lagghu' sè èkabhuto mon èonjhânga polè. Sanèka. Lah, bisa abit adântè' nèka lho. Coba bayangkan, saabit adântè' kaulâ bân panjhennengngan panèka. Lah nèka para rabu sè bâk sossa. Nah, mangkèn nèka amolod para rabu. Pè'-nalpè' dâ' kaulâ bân ajunan nèka. Orèng budhâghân nèka biyasana mon namen bhâko. Mènabi terro maso' ka gudhâng, bhâkona harus memenuhi standar pabrik. Mènabi bâuna mapan, bârnana ghântheng, langsung nyelodor maso' ka gudhâng. Sè sossa tako' pas nyabâ. Sala nyabâ, paghi' nyabâ ngis. Bâuna lasèng, bârnana ta' patè bhâghus. Nèka mon terro maso'a ka gudhâng, saratna ghun sèttong, andi' tokang tèmbhâng rèng dâlem. Mon andi' tokang tèmbhâng rèng dâlem, nèka ta' patè bânnya' atanya, nyelodor makè jurâghânna tundhu'. Dân kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' mon terro ceppet, ta' osa andi' rèng dâlem è sowarghâ. Pasèra rèng dâlemma? Sè èmolodhi mangkèn ka'dinto, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ghu'-lagghu' para rabu mon èambâ' bân malaèkat, sapa rè? Rèng budhâghân. Sapa rè? Santrèna Kè Ahmad Suwardi. Dâ' emma ka sowarghâ. Sapa nyoro? Nabi Muhammad. Iyâ tao mon dâ' iyâ. Kaulâ ta' bhâi-ghâbâi, Pak. Ta' bhâi-ghâbâi, Bu. Kaulâ andi' kètab nyamana kètab Majlal Asrar wal Haqaiq fima yata'allaqu bis sholati ala khairil khalaiq. Bâk lanjhâng jhât nyamana kètab. Ka'dinto bâdâ dhâbuna Ibnu Athaillah As-Sakandari sè ngarang kètab Hikam. Beliau adhâbu, "Man fatahu katsratus shiyam wal qiyam." Sapa orèng sè eppot, nakal maksodda. Sapa orèng sè nakal apasa sunnah, sapa orèng sè nakal abhâjângnga sunnah lem-malem, "Falyashtaghil nafsahu bis sholati 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam." Maka orèng ka'dinto tadâ' laèn carana jhâlân kalowar mon terro salametta, pabânnya' maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Logikanya, "Fa innaka law amilta fi umrika kulla ta'atin, tsumma sallallahu alaika salatan wahidah, rajahat tilka salatul wahidah bi kulli ma amilta bihi min jami'it ta'at fi umrik." Dhâbuèpon beliau, karena logikanya mon sampèyan nèka saomorra lebur alako kabhâghusân. Gara-gara alako bhâghussa sampèyan nèka, bâh, Allah kasokan aberri'na sèttong rahmat ka sampèyan, maka sèttong rahmat nèka bhâkal unggul dhâri seluruh ibadahna sampèyan sè èkalako saomorra. Sèttong rahmat saos unggul daripada ibadah kita. Padahal orèng maca shalawat para rabu, sèttong maca shalawat bhâkal èbâlessa saparo rahmat. Sèttong rahmat saos mengungguli ibadah kita, napa polè pas maos shalawat cè' bânnya'. Nah, nèka para rabu. Mangkana kaulâ bân sampèyan, wa ampo takèco' ka ahli dzikir bab nganna nèka. Enga' sè bâri' Yè Kholed, Yè Kholed, Habib Husain. Habib Husain bin Tahir bin Abi Thalib. Ka'dinto para rabu dhimèn. È bâktona sèdhâ'â ka'dinto, bâkto sèdhâ'â. Ka'dinto pas bâdâ orèng maos talqin. Insyaallah rajina mènabi ta' kalèbâ è kètab. Ka'dinto bisa nèka. La ilaha illallah. Habib nèka para rabu pas atolès. Dhâddhi bânnè sèdhâ, pas atolès, odi' polè. Padahal la naza'. Empèyan nèka maca la ilaha illallah, adzikirna anapa atalkèna ghulâ. Rajina maha dhâbu, èngghi nalkèna panjhennengngan, polana panjhennengngan ampon naza'. Apa kata beliau? Saporana, Lè'. Empèyan mon niyat nalkèna ghulâ, ampon jhâ' terrossaghi. Kèng mon niyat sampèyan kèng adzikira, èyatorè. Bâh, ma' saka'ènto. La ilaha illallah nè, Lè', kadhân ghulâ ampon dhâddhi dârâ bân dhâddhi dhâghing. Karna ghulâ è dhâlem saarè samalem ta' toman tobâng shalawat saghâmi' èbu, la ilaha illallah saghâmi' èbu, ya Allah, ya Allah saghâmi' èbu. Dhâddhi, jhâ' pèkkèr. Ta' bisa kèya, jhâ'. Dhâddhi, jhâ' pèkkèr. Stres sampèyan. Pas sampèyan mangoca', "Oh, itu dulu, Kiai, itu dulu, sekarang ndak ada." Jhâ' ngoca' ndak ada. Nèka keluarga Banyuanyar ri'-bâri'in bâdâ sè sèdhâ. Asmaèpon Kiai Haji Hasan Baqir, pottrana Ki Baqir Banyuanyar, pal pètto'. Dhân kaulâ nalèkana acabis, ata'ziyah ka beliau, pas tapangghi sè mangghi'in ka'ènto pottrana Ki Baqir asmana. Dhâddhi sanèka mon nyamana rèng lambâ' nèka. Ènyamaè embana-embana. Enga' Bârbâto, Bârbâto. Asma Kè Seppo ka'dinto Kiai Haji Marzuki. Pas andi' pottra Kè Jufri. Kè Jufri andi' pottra nyamaè Marzuki. Enga' embana Kè Taufik ka'dinto panyeppèn, asmana Kè Seppo pasèra? Kè Haji Badruddin. Andi' pottra Kè Haji Mudassir. Kè Mudassir andi' pottra lakè', asmana Kè Haji Badruddin. È Sidogiri, saponapa sè asmana Kè Nawawi, saponapa sè asmana Kè Kholil? Bânnya'. Mon samangkèn kan nyama mon ta' kerrèn-kerrèn, no, tandhâ jâ. Nè'-binè' nèka mon ènyamaè Khadijah, ta' patè tandhâ. Apa polè, Pak, Aminah. Anapa, jâ, mon ènyamaè Aminah? Towa ghâllu. Pon, dhân kaulâ mator bâkto ta'ziyah. Ngèrèng èyatorna dhâ'âr Kè Musleh, jâwâbbhâ Kè Bâkir. Bhunten, abdhina bânnè kèng ta' endâ', Ra. Abdhina ghi' terro ngajhiyâ ka ajunan. Napa? Ponapa, Ra, bur-lebbhurrâ kasokanna abâna ajunan è dhâlem bab ibadah? Oh, bhego la. Abdhina kèng terro nèrowa, Ra, èko. Aniyat kaulâ lemma' kèmon. Ter bisakan. Abah kènto Kè Musleh molaè dhâri omor 12 taon sampè' sèdhâ ghellâ' nè. Ghellâ' nèka ngèmamè Kè Musleh. Abah nè molaè dhâri omor 12 taon ta' toman pegghâ' solat berjamaah. Langsung bi' kaulâ lemma' pas ècontrèng. Ta' bisa. Jadi, gagal lah. Jebol, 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 jebol. Mungkin ghâllu jâ' aghellâ' makè empèyan ta' bisa kèya. Ma' ghun orèng malolo sè cokot. Pon. Sè nomer dua, dhâbuna beliau, Abah kènto Kè Musleh mènabi lastarè Isya awal, lastarè ngimami, maso' dhimèn ka dhâlem, pas maso' polè ka masjid. Ka'dinto, ka'dissa' ta' tasbina. Tasbina kalanjhâr. Abah nèka ghi' malastarè sholawat 15.000. Pas kaulâ mator polè lemma' atè. Tang kaulâ ta' nèng tabâng. Dhâddhi kaulâ para rabu, arè pas dâ' emma' abâ'-abâ'. Èngghi, kan? Padahal, la, mon Nabi ka'ènto ajunan ngèrèng istighasah, dhâbuna mènabi malem Jumat Manis dhâri kol 12, èngghi. Lerres, èngghi. Terrossaghi, ter istiqomah ajunan. Dhâri parèngna istiqomah. Karna saporana, Pak, istiqomah nèka malarat, Pak. Orèng nèka biyasana sè adzikir mon andi' musibah. Bilâ la andi' musibah, la manyemma' ka Allah. Bilâ musibana èlang, èlang bân bi' tasbina. Enten ongghuwân nèka kaulâ ngabâlâ bâdân. Wah, mon ghi' musibah kajâ' acabis ka kèyaè, cabis pamator kèyaè, abdhina bâng-tabâng otang kèyaè, ka'dissa' rèng-orèng sè nagi dâlla, abuh dâlla salbut abdhina, abdhina èokoma kèyaè. Kèyaè wah adhâbu, "Ya, ya, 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 bâca rè, ambu, ambu, jhâ' nyabâ-nyabâ, bâca." "Ponapa kèyaè?" "Shalawat nariyah." "Saponapa kèyaè?" "4.444." "Ya polana ghi' rajâ otang pas mator. Mènabi talambâs ka 5.000 ollè kèyaè." Dhâbuna kèyaè, "Ta' langkong jârèya jhâ' kaifiyana la 4.444. Bâ'ân jârèya makè rajâ musibah jhâ' bâ-tambâi." Alhamdulillah, ollè sataon ternyata otang apona, orèng sè bâng-nabâng la ta' nabâng polè. Masya Allah, la pahèlang bân bi' tasbina. Mon ghi' asal segghut mator ka ka'dinto. Mon ghi' asal segghut ngèrèng istighasah, sella nyaman, èlang temmo. Lah nèka sè bâk malarat, Pak. Ngghi? Mangkana kaulâ mangkèn nèka matora, ajunan sè lebur ngèrèng istighasah ka ka'dinto. Ajunan sè peduli ka ka'dinto, ajunan sè pagghun noro' NU kadhi ka'dinto, kaulâ matora, nèka bânnè kèng polana sehat, bânnè kèng polana sempat, bânnè kèng polana kenceng, lopot. Napa? Mungkin dulu ghi' ngènom, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ onèng maca kètab nyamana Saidul Khatir. Saidul Khatir. È dâlem kètab ka'dinto para rabu bâdâ dhâbu dâri Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Ibnul Qayyim Al-Jauzi sè ngarang kètab Zadul Ma'ad, otabâ bâdâ kètab polè sè ampo ètegghu' è Bahtsul Masail nyamana Ar-Ruh. Ibnul Qayyim Al-Jauzi adhâbu, "Wa tafakkartu fi sababi hidayati man yuhtada, wa intibahi man yatayaqqadu an ruqati ghaflatihi. Fawajadtu sababal a'dham ikhtiyaral haqqi azza wa jalla lidzalika syakhsi." Kaulâ nèka kèr-mèkkèr, orèng rè ma' pas bisa ya ollè hidayah gara-gara apa? Orèng rè ma' pas bisa ya sè asal nakal sè ma' pas kenceng ibadah, arèya gara-gara apa? Orèng rèya ma' bisa ya sè lambâ' ta' endâ' èjhâk-ajhâk adzikir, satèya ma' pas lebur èajhâk adzikir, arèya gara-gara apa? Maka engko' mendapatkan sebab yang paling mendasar itu kenapa? Karena orang itu sudah dipilih oleh Allah untuk menjadi orang baik. Dhâddhi ajunan sè ngèrèng istighasah ka'dinto, bânnè kèng polana kenceng, bânnè kèng polana sehat, bânnè kèng polana sempat, tapi karena memang dipilih oleh Allah untuk menjadi orang ahli dzikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka santrè, ya? Pabhâjeng, Jo. Santrè nèka sampèyan, Jo, ngamondhuk è ka'dinto nèka bânnè kèng polana èsabâ' bân eppa'na. Bânnè kèng polana sampèyan lebur mondhuk, kèng empèyan èpèlè bân Allah dhâddhiyâ orèng salamet. Èngghi, lha ghân nyamana bhâi lho, Pak. Santrè lakè' nè ghân nyamana bhâghus lho. Sampè' ècèkka'è nyama kèbân sè palèng ghântheng. Napa? Dârâ. Kan bhindhârân. Nèka bhindhârâ panèka para rabu. Mènabi nèka èdhikanè bân kèyaè, sobu ngebbhina. "Dârâ, dârâ. Kopi dua." Bânnè bhindhârâ, "Dârâ, dârâ. Kopi dua." Dârâ nèka èpacekka' ka nyamana santrè lakè' bukan tanpa alasan lho, Pak. Dârâ nèka molja, malarat sè tèdungnga mon lem-malem. Maka ca'èpon ulama dâri Tarim Hadramaut adhâbu, "La yusamma talibal ilmi man laisa lahu haddun min qiyamil lail." Ta' anyama santrè mon lem-malem ghi' lebur tèdung. Ngèdhing? Dâ, ghellâ'. Ta' anyama santrè mon lem-malem ghi' lebur. Nèka standar bâbâ nèka, Pak. Bâdâ standar bân berrâ' santrè nèka. Napa? "La yusamma talibal ilmi man marrat alaihi usbu' wa lam yaran Nabi sallallahu alaihi wasallam." Ta' anyama santrè mon samènggu ta' mèmpè Kanjeng Nabi. Bâ'-abâ'ân malarat samèmpè Kanjeng Nabi, mon tompa' ap-sa'ap segghut. Mon sampèyan rèng segghut, mon kaulâ adâ' ta' pernah jâ'. Mon tompa' ap-sa'ap, iyâ. Jâ' rèng malah bârârbu tèdungnga bhâi ta' andi' budhu. Orèng ta' andi' budhu kènto ca'èpon Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Orèng mon tèdung ta' andi' budhu, fakanat ru'yahu adghatsa ahlam la tusaddaq. Mimpèna nèka bukan mimpi yang bisa dipahami dan bisa ditakwil. Itu hanya bunga tidur saja. Mangkana sampèyan mon tèdung awudu, nè'-binè' awudu, kèng makè andi' wudu, jhâ' pas jhâ'i sampèyan. Dhâggi' pas ompama andi' wudu, sè lakè' nyemma' pas ngoca' sampèyan, "Saporana andi' wudu." Sè binè' pas atanya, "Sapa morok jârèya?" "Kè Musleh." Sampèyan pas ngoca', "Jhâ' onjhâng polè kèyaè kèta rowa." Musibah rèya. Kèyaè apa jârèya, apa anta kaè? Iyâ, jhâ' rèng kèng sampèyan amaknaè sala. Duma' dhâddhi wudu sè ta' ollèya pegghâ'. Sampèyan apasa mon ngèngè kabhuto bân sè lakè' kor pasa sunnah? Ambu. Mangkana sampèyan mon apasa, akoro amit ka sè lakè'. Ghulâ apasa nga' mangkèn, èkabhuto napa enten? Pon. Ngghi ghâllu, ngghi ghâllu, ngghi ghâllu, ngghi ghâllu. Nèka, santrè lakè' nèka molja, santrè binè' molja. Santrè binè' moljana napa? Mon santrè panèka makè eppa' ta' andi' pasantrèn, mon la nyama santrè, bhâkon nèko la, èkoca', "Nyi, nyi." Nyai, Pak. Napa polè para rabu bapa'an nèka mangkèn nè, bapa'an nèka mangkèn nè. Bân ibu'en, salama pottrana nèka ghi' mondhuk neng Pondok Pesantren Nurul Karomah. Mondhuk èpondhuk ka'emma bhâi, èjamin rejekkèna bapa'an bân embu' dipalancar. Dhâbuna Habib Zain, neng dâlem kètab Al-Manhajus Sawi, beliau adhâbu, apa, ka'dinto bâdâ dhâbu, beliau menukil. Dhâbuna Habib Zain, "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqihi." Allah rèya nangghung rejekkèna orèng sè nyarè èlmo. Dhâddhi, mon ana'na nyarè èlmo, mondhuk è pondhuk pesantren, ètangghung rejekkèna bân Allah. Mon ana'na la ètangghung, kan lancar rejekkèna eppa'na bân embu'. Mangkana jhâ' pas ngoca' andi' alasan, arapa ta' èpamondhuk, ta' andi' biaya, lècèk. Ta' bisa, jhâ'. Emmas binèna pèng-rèmpèng. Sapèna du pasang. Pas malolo ta' andi' biaya. Ta' rèng-rèng towa apa, jhâ'? Mangkèn nèka bânnya' rèng towa lakè' lebur ka bu'-obu'na mano'en, dhâddhi kaloppaè ka ollèna mano'en. Adhu, mon ka mano'en, Allah, korongnga jhubâ' sakonè' mellèyaghi. Pakan mano'en ta' toman kosong. Allah, bân lagghu ètobuwi. Ana' ennèng, pas mangkat ka sakola'an, pas ngoca' sapanèka. "Dimma tang tas, Pak?" Pas ngoca'. "Sapa sè asakola?" Ghânèka nyamana èjhâp ka obu'na mano'en, aghigir ka ollèna mano'en. Jhâ' ghellâ' bân ta' tao apa, dârâ. Pon, paham iki? Napa polè dârâ nèka para rabu molja? Napa? Menjadi lambang kesetiaan. Mangkana mon bâdâ rèng akabin, pas aghâbây undangan, tadâ' sè aghâmbhâr sapè, ghâmbhâr dârâ. Cocco'na polong. Pas bâdâ tolèsanna bâru è bâbâ, pas bâdâ tolèsanna love. Aro, dârâ ro, setia. Dâri setiana bân rèng budhâghân, pas èandhu' rowa. Èandhu'. Dârâ binèna ètegghu', èghâbbhâr sè. Dârâ lakèna èocol. Buat, èocol. Aro sè negghu' dârâ binè' lalèma, kèng ma' ta' morok, bro. Jhâ' tao rè ka binèna. Dhâddhi dâri attas karo nyowar ka bâbâ, "Tang binè, tang binè, tang binè." Ta' morok ka binèna orèng, jhâ'. Kèng mon orèng ma' ampo bâdâ sè taporok. Yâ ghâllu ra. Sesuai bân judul sinetron mangkèn nèka, Dunia. Sesuai bân judul sinetron, Dunia Terbaik. È Beringin nèka, yâ non pondhuk Beringin, bâdâ Ustadz Salim molaè ghi' kènè' buta. Nèka hafal Qur'an. Bân yat-ayatta enga' Ustadz Adi Hidayat. Molaè ghi' kènè'. Bâ'-abâ'ân sè mella', Allah. Yasin alèng-lènglèng. Kan la dâpa' ka shaihatan wahidatan, la dâ' ètemmo apa ta'khudzuhum, apa faidahum. Abâli ka adâ' polè. Bâdâ sè maca Yasin saparo. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, pas taporok kèdhing baca subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi. Jhâ' mimpin tahlil ongghu nèka kaulâ ta' bhâi-ghâbâyâ. Bâdâ rèng mimpin tahlil, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi idznih." La abâli ka ayat kursi polè. Ongghu marè, ta' bhâi-ghâbâyâ kaulâ. Aku mon kodhu bârâmpan salbut maca qul ya ayyuhal kafirun, ta' lem tetep bân lakum dinukum bâjâ. Tabâli' mangkèn nèka kabâdâ'ân. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Pottrana panjhennengngan torè pamondhuk èngghi. Pondhuk ka'dinto para rabu luar biasa. Malah ca'èpon dhân kaulâ, pondok pesantren itu adalah kiblat pendidikan di dunia. Bânnè Indonesia, dunia. Apa ma' onèng dâpa' ka dunia sampèyan, ghi? Kaulâ andi' ghuru, asmana Lora Fayyad. Lora Fayyad nè pottrana Ki Maltuf Sirot. Ki Maltuf Sirot nèka mantona Ki Hasan Abdul Wafi. Ki Hasan Abdul Wafi nèka abana Ki Khalilur Rahman, mantan bupati. Iyâ, malè la tao. La tao lè, loro lè. Ki Fayyad ka'dinto asakola ka Perancis. Filsafat. Kaulâ mator, "Kadhi ponapa, Ra, mènabi nèng è Perancis, bâdâ remma jhâ' polana Perancis, nè?" "Enga' napa, Ra?" "Napa, Tat?" Èko ka kaulâ. "Napa, Tat?" "È Perancis nèka mon ajhâr filsafat, persis bân ajhiyân kètab kassa', Tat." Èbâca è bâbâ bhâsa Perancis, kemudian dimaknai satu persatu. Enga' è pondhuk rowa, bân, Tat, èko. Berarti padâ nèro pondhuk. Iyâ, canggu. Makè nèng Indonesia, jhâ' bân aghântè Menteri Pendidikan, aghântè kurikulum. Yâ la anyar polè kèdingnga. SD can karè 4 taon masè kowa. SMP karè 2 taon, nya, bhender. SMA can karè 2 taon, nya. Èngghi. Adâ' la perangkat-perangkat mengajar, ta' bhuto can, dâ' ghunana can la. Nyaman ka sampèyan ghânèka. La ta' osa bhâi-ghâbâi, la ta' mabu ghâbâi RPP apa rowa. Èngghi, na? Apa obâ? Ghi' bâktona Pak Muhajir, èngghi. Ghi' bâktona Pak Muhajir, beliau nèka adhâbu para rabu, "Mari sekolah ini aghâbây sekolah dâ' bingkèng full day school." Bhender kan? Sekolah sehari. Nèka pendidikan napa sekolah sehari panèka? Pendidikan pesantren, betul? Full day school ka'dinto pendidikan pesantren. Bâdâ mangkèn, nyan, pendidikan itu yang perlu diutamakan adalah pendidikan berkarakter, akhlak, sè pona kaya adâ'. Nè pondhuk nèka, jhâ'. Bhender? Torè, mèrengngaghi. Orèng nèka mon terro ollèya èlmo nèng pondhuk nè ollè duwâ', Pak, carana. Carana. Tong, nyamana dirasah. Duwâ', wirasah. Bâdâ dirasah, bâdâ wirasah. Dirasah nèka napa? Ngajhi malolo sampè' alèm. Nèka nyamana dirasah. Jhâ' sakèng sahabat lambâ' Abu Hurairah ngajhi malolo è Masjid Nabawi sampè' mangkèn menjadi periwayat hadis terbanyak. Nyamana Abu Hurairah. Bâdâ wirasah. Napa wirasah nèka? Ngabdi malolo ka kèyaè, ngabdi malolo ka ghuru. Èlmona ta' patè andi' nèng è pondhuk, jhâ' rèng ta' tao ngajhi. Kèng san la molè pas share it. Arowa program rowa HP ro, share it, apa Bluetooth rè? Share it, cras, èko, maso' èlmona kèyaèna. Nèng è pondhuk ta' alèm, nèng è pondhuk ta' ngajhi, andi' pesantren rajâ, Pak. Cappèna kana' pas ngoca', "Lu, ra, tasalèp è dimma rèya?" Jhâ' rèng rèya lambâ' ngajhi ka engko', rèya lambâ' alèman engko', ma' pas rèya sè andi' pesantren rajâ. Bâ, mon nèng pondhuk lakar sanèka, bhender. Kènga'è nèng empèyan. Empèyan alèm bagus, empèyan ajhâr bagus, kèng tapè bâdâ sè lebbi bagus. Napa? Ngabdi ka ghuru. Sajâ'èpon Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hassani, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Orèng rè mon ghun terro alèm, la ajhâr bhâbhâjâng. Tapè, "Wa barakatuhu bil khidmah." Dhinèng barokana èlmo bânnè dâri alèm, barokana èlmo dâri ngabdi ka ghuru. Mon ta' ngabdi ka ghuru, malarat sè alèma. Malarat sè barokaa. "Wa naf'uhu bi ridha syaikh." Dhinèng manfaat èlmo bânnè dâri alèm, manfaat èlmo bânnè dâri soghi, manfaat èlmo bânnè kèng polana pottrana kèyaè, manfaat èlmo bi ridha syaikh, ollè ridhona ghuru. Kèng mon la cangkolang ka ghuruna, malarat sè dhâddhiyâ orèng sè bermanfaat barokah dâpa' ka masyarakat. Palèng bhunten bhâkal ollèya tello' parkara sè ta' saè. Napa? Orèng sè ampo nyakè'è tèngka ka ghuruna, sèttong, kallah lisanuhu, tompol lèsanna ta' paraddhu ka masyarakat. Nomor dua, wa nasiya ma hafidha, kaloppaèn ka èlmona ta' èamallaghi. Sè nomor tello' bâk palang, wa khifa min su'il khatimah, èkobâtèrraghi matè ta' nyambi iman bân Islam. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Santrè ngètèk. Bânnè ko' nako'. Kèng mon è kabâlâ kaadâ' kan bâdâ tindakan preventif. Padâ bân nèka. Èdhâbuwi sareng Lora Melvi, "Sènga' jhâ' ongghâ ka attas terop." Nèka la ngabi' rèng kaduwâ sè potong. Santrè pas ngoca', "Tèghâl abdhina sè ongghâ'â." Kèng pas nyabâ' kasor è bâbâ. Ta' rèng ghâghâr ongghu. Iyâ ta' potong jhâ' ghâghâr ka kasor. Anapa? Karena ampon bâdâ tindakan pencegahan sebelumnya. Dhâddhi mon èbâlâi kaadâ' kan sampèyan mencegah. Padâna ghulâ mon bâdâ orèng mantan anyar, ghulâ mon pastè, mon acerama pastè ngocol nèka partama. Napa? "Az-zawaju farahu syahrin wa ghammu dahrin." Ka'dinto qala ba'dul bulagha. Nèka urusanna Ji Fadlun nèka. Menurut sebagian ahli balaghah adhâbu, orèng akabin nèka sè nyaman nèng sabulân, sossana sataon. Boh, ma' ko'-nako'è, bânnè ko'-nako'è, mellè bâdâ tindakan preventif. Mon ghi' nyaran-nyaran, tadâ' sè ta' nyaman, nyaman kabbhi. Ma' bisa perasaan merubah keadaan. Abâi bâbâ nèka mon pas pèkkèrra ta' sambung molè nèka. Nèka empèyan sowat nèka. Jhâ' ghulâ èberri' kipas, sowat polè bânnya' panjhennengngan, adâ' kipas sakalè bâbâ ghâni. Apa sowat nèka? Ta' mon binè'an nyoba nyambi keppaè. Jhâ' mon binè'an nèka jhâ' tindakan preventif apa jhâ' molè ghellâ' apa nèka jhâ' la bâdâ kabbhi, Bu. Beddhâ' èsabâ' nèng attas, khawatir ojhâng. Kaca ta' osa nyambi, bâdâ HP mangkèn. HP ghâbây kaca. Ghânèka mon binè'an. Lakè'an jhâ' ta' siap apa. Adâ' keppaè la ta' nyambi. Iyâ ma' pojhur lakè'an nèka sè pandheng bânnè mowa. Aqlul mar'ati jamaluha, orèng binè' nè akalla ghân karaddhinna. Mangkana rèng binè' nè mon soro aseragam, Allahu Akbar. Jadi musliman, Bu. Oh, oh. Bilâ sè sempat nyèkot ghânèka, nyè? Allah. Oh. Oi, Bandung, nyè. Allah. Ngobângè Bandung, Nyi Nurul. Allah, arè, arèya. Ma' onèng, dah. Adhu, dâteng bâri'. Iyâ, onèng. Adhu, ya Allah. Dhâddhi ghi' buru sè dâ' iyâ, dâ' iyâ, ro. Sambi matao seragam. Ghulâ kan neng-neng è kassa ghi' buru è dâlem. Sambi anèrèk ghulâ. Kan ghulâ ter ta' potonga tanang. Sehat sampèyan, nyè. Allahu Akbar, hebat, hebat. Kemma bilâ sè latihan, wah. Parah. Ghi' buru latihan, Allah. Hebat, hebat, Nyi Nurul. Oke. Nèka mè' onèng sampèyan. Nèka mon binè'an jhât akalla ghân karaddhinna. Bâdâ kantong mata berrâ' sakonè', gridhu la. Apa kurang istirahat, ya? Bâdâ anu celleng-celleng, bang, ngoca', "Komido, komido, komido." Bâdâ kerrutan, gridhu, torot pajhât dâ' iyâ. Tapè mon rèng lakè' tabhâligghâ, "Wa jamalur rajuli aqluhu." Ghântengnga rèng lakè' rè bânnè dâri kaghântengngan, bânnè dâri mowa, tapè ghântengnga rèng lakè' rè dâri kacerdasan. Jhân cerdas rèng lakè', jhân pènter rèng lakè', jhân alèm rèng lakè', pajhubâ'in mowana, pardu ka orèng. Akopa' bân jhârâ. Arèya engko' momempa bâ'ân. Akopa'. Bâ'ân jârèya bâbâjheng. Bâbâjheng, la torot mon ghun mowa, mon ghun mowa, bâbâjheng. San la alèm, arghâ, Lè'. Arghâ. Bânnya' rèng binè' terro ghulâ, Bu. Terros sana kok pas jhubâ', paghi' budhu la jârèya musibah. Alah. Allah. 5 mennit aghi', ghi. Bâ, acara ghi' bânnya', nyè. Nèser ya sè bâbâ, sore mulai ghellâ' ya. Mon polana ghulâ jhâ' ghellâ'-ghellâ' sè dâteng. Èngghi, kèng alhamdulillah nèka èberri' kaadâ'. Ghulâ tako' mè' makecewa ka kèyaè. Ghulâ ghi' buru mantan ngaterraghi mantan molaè kaadâ'. Enjâ' orèng, ma' bâdâ rèng ngaterraghi molaè kaadâ'. Bân ghighiri orèng ghulâ. Senneng ka muslimatan, musibah ka ghulâ. Terakhir ghulâ matora, sè hadir èngghi ta' langkong. Samangkèn ka'dinto para bapa', para ibu. Tatinggalna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon semakin ditinggal oleh orang. Malah sakadhâng para rabu, ghâlânon saporana. Tatinggalna Ghustè Kanjeng Nabi èghâbây kot-binakot. Boh, ma' bisa? Torè, ta' parcajâ. Ghulâ ta' bâi-ghâbâi, yâ. Apa sapa bân, Ka'? Senin Kemis, sènga' ghilâ bân. Bâdâ tadâ'? Bânnè bâdâ bânnya'. Padahal ka'dinto sunnah Rasul, èghâbây kot-binakot. Èghâbây kot-binakot. Sènga' jhâ' apasa. Jhâ' apasa Senin Kemis, malè ta'. Nèka lambâ' sè èkadhâbu bân Kanjeng Nabi la dâpa' mangkèn. Apa kata beliau ka sahabat? "Innakum fi zamanin man amila minkum usyra ma umira bih, halaka." Sampèyan nèka sahabat berada di satu zaman, berada di satu masa. Andaikan sampèyan nèko ngalakonè saparsapolo ajhârân aghâmana Allah, sampèyan bhâkal calaka'. "Wa ya'ti zamanun," tapè bhâkal bâdâ sèttong zaman ghu'-lagghu' dâteng ka ommatta kaulâ bân sampèyan panè. Kadhi ponapa ca'èpon? "Man amila minhum bi usyri ma umira bihi naja." Kor la kenceng alako saparsapolo sè èkalakonè kaulâ panè, saparsapolo bhâi. Ta' osa bânnya', saparsapolo bhâi. Kor la kenceng, orèng ghânèka ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ orèng sè salamet. Mon lambâ' saparsapolo, calaka'. Mon mangkèn saparsapolo, kor la bâdâ, salamet. Orèng alako bhâghus mangkèn cè' malaratta, bânnya'an sè ya-nyèyaè. Betul? Noro' muslimat Nahdlatul Ulama, ècongngo' saragamma, mon IHM biyasana kalambhi tè-potè. San la berangkat tè-potè, berangkat pas ngoca', "Wa', muslimat pocong la mangkata." Betul? Mangkana muslimat nèka mon dâ' saragamma korang ghâghâ. Empèyan torè èajhâk bi' ghulâ ka Kecamatan Lenteng, Sumenep. Lenteng, Bluto, Saronggi. Nèka possa' orèng agham saragam nga' nèka. Bilâ bâdâ muslimatan, maaf, bâdâ pangajiân molodhân, ètompo bân muslimatan. Dengan semua seragam sesuai bân kelompok masing-masing. Pola bâdâ mon 2.000, 3.000, bân bâdâ acara pangajiân kan. Ètompo muslimatan. Arapa? Ma' kenceng. Asaragam. Arèya asaragam nga' rèya. Èngghi, pon. Bâdâ polè. Orèng pas ngoca' sapanèka. Noro' muslimatan malolo, bân. Tapè bân pagghun abhânta'an orèng. Bâdâ tadâ'? Bânnya' noro' muslimatan malolo, tapè pagghun abhânta'an orèng. Empèyan jâwâb, mon bâdâ orèng abhânta nga' ghânèka, arèya engko' noro' ghi' acaca orèng, ta' noro' polè, sara ko'. Bhender? Kadhâng sè lakè' sè ya-nyèyaè. Noro' muslimat malolo, bân. Lu jhâ' bân pagghun bângal ka engko'. Sala sè lakè' la ta' toman moro'. Pangomoman, Bapa', rèng binè' nèka èstona stres. Anapa ma' stres? Kalakowanna panjhennengngan èhendel rèng binè'. Ta' langkong, ta' langkong. Ngèrèng mènabi panjhennengngan kèng bhuto, otabâ panjhennengngan andi' dalil, ngèrèng musyawarah bân dhân kaulâ. Menurut madhab Syafi'iyah, bahwa tugassa, saya ulang, tugassa, sa-sessa, ra-kora, ngemban ana', nèka tugas rèng lakè', bânnè tugas rèng binè'. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ la tao. Macor anyèng-nyèngè ka ghulem, yâ. Engkèn ghâllu kaulâ ghi' mamarèya. Nèka tugassa orèng la. Rèng lakè' mon ta' bisa ngalakonè itu semua, maka nyadhiyâ'aghin kabulâ sè èbâjâr. Jhâ' apa ghellâ' kan kora, Bu. Nèka nyadhiyâ'aghi kabulâ sè majâr. Saka'dinto para rabu. Coma nèka, Bu, sampèyan mènabi ra-kora, sa-sassa, atana', ngemban ana', nèka pas èlakonè sampèyan, ka'dinto pangabdiyân tertinggi ka sè lakè' sè ghu'-lagghu' bhâkal maso' sowarghâ sampèyan. Arè kan èjhâk nyaman. Tugas sajjhâ tugas orèng lakè', kèng pangabdhina orèng binè'. Dâ' iyâ, nè. Dhu, la kasta sè akopa'. Enjâ', pon, dhu. Mangkana rèng binè' nèka, Pa', stres bâdâ è compo'. Rèng binè' nèka buru bisa sarèn, mon rakana sarèn, pottrana tèdung. Mon duwâ' nèka istirahat sadhâjâ ampon buru bisa sarèn. Pottrana ngèddhâ kabbhi, sè lakè' ghi' to'-bâto'an, ta' bisa jâ. Ta' bisa. Ghi' rèng sabârâng ghi', soro ghâbây kopi, soro ghâbây tè, cem-macem. Kan bâdâ carèta nèng WA rèng binè' pas cermet. Sè lakè' ngara andi' bur-lèburân. Tako' ètemmo pas nèng HP-na nyamaè Burhan. Burhan. HP-na jèjjhèr bâdâ è lowar. Lakèna entar ka jeddhing. Pas bâdâ rèng nelpon, anyama Burhan. Pas èangka' bi' sè binè', ta' pas monyè rèng binè'. Can sè binè', ma' Burhan binè'. Akhèr sè binè' pas ngoca', "Lu emban." Pas maso' ka dâpor, sè ghulâ ètolès sè bujâ, sè bujâ ètolès sè ghulâ. Maso' ka roma. Sè binè' pas ghâ', sè lakè' pas ghâbây kopi. "Ghâbâyyaghi kopi, Lè'." "Ghâbây dhibi'." "È dimma ghulâna?" "La bâdâ tolèsanna." Iyâ, pas bânnè èberri' ghulâ, pas èberri' bujâ. Letteng, pas. Paè', waduh, sakèng accèna. Pas ngoca' ka sè binè', "Korang ajhâr, bân, engko' èdâng-bâdâng bân bâ'na. Arèya ma' pas bujâ ètolès sè ghulâ." Pas ngoca' sè binè', "Sè korang ajhâr nèka ghulâna apa sampèyan?" "Ma' dâ' iyâ, lu jhâ' sampèyan andi' bur-lèburân anyama Burhan." Para rabu, ta' nyinggung kenyataan di lapangan. Dâri panèka, ghulâ mènta tolong. Rajina panjhennengngan sè samangkèn stres nèng è po'-compo' nèka, tèngghâl noro' pangajiân. San noro' muslimat tanè, alhamdulillah, bâdâ tambâna, Pak. Èngghi, bhender. Nèka ta' terro molèya, Pak. Jhâ' toro' nèka, Pak. Nè, ta' terro molèya nèka. Anapa? Bilâ palèman ka compo' tatemmo bân ra'-kora'an polè. Temmo sa'-sessa'an polè. Ana' lebbi tambân polè. Entar ka muslimatan, andi' panyalèmoran. Yâ. Bhender. Ana'na sambi ka muslimatan. Biyasana mon bâdâ pangajiân muslimatan, rèng aghâng-ghâghâng ghenna'. Dhâddhi ngajhi ghuru sambi kalowar mellè pentol. Èdulângaghi ka ana'na, embu'en ngampong. Arè, kan nyaman nèka, mèsem kabbhi nè, soro aghellâ'. Nèka ta' enga' ka otang, mon. Adâ' nèka. Adâ'. Molè marèn sompek polè. Apa mon rèng lakè' bânnya' panyalèmorra, entar ka kantor tatemmo bân kanca. Entar ka warung kopi, la bâk-rembâk malolo. Mon sampèyan napa? Cè' compo'na malolo. Ta' langkong, Pak, dhâddhi rajina panjhennengngan sè noro' muslimatan, jhâ' lo' tèngghâl jhâ' ghu-ngangghu, tèngghâl malè ta' stres. Anapa, Pak? Ka'dinto mènabi ta' stres, pas bhunga malolo, makè rejekkèna panjhennengngan sadhâjâ bhâkal lancar, Pak. Al-mar'atu kasyu'lah, orèng binè' padâ bân oncor. Bârâmma oncor? "Idza arafar rajulu kaifa yumsikuha adha'at tariqahu." Bilâ sè lakè' lebur bân teppa' carana neggu' oncor, maka oncor nèka akan menerangi jalan laki-laki. Maka tidak berlebihan. Manakala ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bâdâ manfaatta, malar moghâ bâdâ barokana. Saporana kèyaè, ajunan èpètè'-dântè', abdhina pidato, saporana, èstona abdhina ta' pantes. Èlmo ta' patè andi' èlmo, ajunan sè andi' èlmo, biyasaèpon ajunan sè morok. Bilâ bâdâ katoppalan kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.